essai sous la thématique les mots pour le dire. Les mots pour dire la vacuité des instants vécus sans discernement. Les mots pour dire l'intemporalité de la souffrance. La souffrance se réactualise. La souffrance n'est jamais une chose désuète. Elle est renouvelée en permanence. Les mots pour dire l'incompréhension devant la multiplicité des évidences. L'évidence de l'inutilité de l'action. Action sans finalité car sans sens. L'essence ne perdure jamais et se dissipe, se consume. Aujourd'hui j'ai un sens, j'ai trouvé un sens, demain il n'est plus aussi opérant que la veille. Les sens sont mouvants, les sens sont traîtres, les sens sont évanescents. Les mots pour dire qu'il y a des mots qui, par leur musique, donnent envie de les prononcer même de façon aléatoire, évanescent, incandescence, impermanence, incrédulité, incohérence, inconséquence, inaccoutumé, inaltéré, inhabituel, ingénu. Les mots ont une histoire nomade, une histoire qui ne connaît pas la fixité. Mes mots à toi, mes mots à moi, tes mots à toi, et entre tes mots et mes mots, il y a une variété de sens, d'interprétation, d'approche. Il y a du mouvement. Tes mots à toi s'inscrivent dans ton récit propre et les miens, peut-être, n'ont pas le support d'un récit propre. Ils sont là. Je m'en saisis à peine. Je ne les sens pas, ils ne sont pas miens. Mes mots, certains de mes mots ne sont pas miens. On me les a transmis, on me les a donnés, j'en ai hérité. Mais je ne les ai pas
réclamer, ni chercher. Certains mots, je voudrais bien m'en défaire. Ils me pèsent. Ils m'inscrivent dans des schémas qui ne sont pas les miens. Ils me réduisent là où ils devraient m'ouvrir. Ils me rapetissent. Ils me déterminent. Ils m'emprisonnent. Ils me façonnent un destin que je n'ai pas demandé. Certains mots sont mes ennemis, mes pires ennemis. Ils transforment mon message, le modifient, le pervertissent. Les mots pour dire, aujourd'hui je suis là et demain, peut-être que je serai encore là, mais il viendra bien un jour où je ne serai plus là pour témoigner de quoi que ce soit. Les témoignages s'effacent, comme s'effacent les sillons creusés dans un sable que le vent s'empresse de combler. Les sillons que je trace dans la vie, les sillons que je trace dans la vie ne sont point permanents. Je marche et je ne laisse point de traces. Je vis et ne laisse point de traces. Je souffre et cela ne s'entend pas. Je pleure et je l'entends pas. J'entends pas mes larmes, je les sens pas. J'ai l'impression de pleurer, la certitude de pleurer, et pourtant aucune larme ne tombe sur mes joues. Je pleure métaphoriquement, symboliquement. Je pleure en pensant aux larmes que j'ai versées il y a quelque temps, quand je pouvais encore pleurer. Mes yeux sont devenus secs, à jamais secs. Les mots pour dire que rien n'efface la blessure. Certaines blessures sont vivantes, intemporelles. Elles vivent parce que certaines fois, on aimerait bien, on a envie qu'elles vivent. C'est qu'elles continuent de nous nourrir. Certaines souffrances sont une nourriture amère, mais une nourriture tout de même. On les aime parce que nous leur appartenons. Nous appartenons à nos souffrances, à nos défaites, à nos lâchetés, à nos actes manqués, comme dirait un autre. Les mots pour dire combien est petit, combien est insignifiant notre quête. Toutes les quêtes pour devenir grand, immense, pour briller, pour se faire une place, une belle place. La quête de la gloire, la quête de la célébrité, la quête de l'aisance, tout cela est vain, parce que fondamentalement illusoire, parce que fondamentalement passager. La gloire, je suis mort en pleine gloire, et alors?
Après la mort, il y a le silence. Un lieu de gloire qui tienne. La gloire des morts. Les mots pour dire qu'un jour peut-être, je connaîtrai un instant d'apaisement. Un instant unique pendant lequel je me sentirai appartenant en toute normalité à ce monde, en toute simplicité. Je ne chercherai plus les mots compliqués pour dire que la vie est la vie, que d'accepter les contrariétés est tout à fait normal, qu'il n'y a pas lieu de se mettre en ébullition, en rébellion. Mais en attendant, je suis toujours rébellion. Avec mes mots, avec mes mi-mots, avec mes mots incomplets, avec mes expressions approximatives, j'essaie de dire l'intangible, de dire quelque chose qui est plus grand que tous mes mots. J'essaie de mettre dans chaque mot un peu de moi, un peu de cette tristesse fondamentale, profonde, cette nostalgie, cette appétence même pour un certain dépit. J'adore le dépit, le mot dépit. Oui, je suis dépité. Quelque part, je suis malheureux d'être dans le monde, d'être du monde, de devoir accepter les contraintes, toutes ces contraintes. Je n'ai plus accès à toi, à ton univers, à ton récit, à ton histoire. Je ne connais plus tes mots. Il y a un fossé profond entre toi et moi, entre moi et le monde. J'ai divergé, et quitté la route principale, et pris les chemins parallèles, les petits chemins, les chemins sans repère, sans flèche d'orientation. J'ai choisi les chemins de traverse, les chemins que peu empruntent. Et je suis au milieu. J'attends quelque chose. J'attends un messager. J'attends un message. J'attends qu'on m'éclaire, qu'on m'indique le bon passage, le bon moment, le bon sentier. J'attends de trouver les témoignages, les conseils, les indications pour finir mon parcours. Je suis
au milieu du gué. L'autre rive m'appelle. C'est le dernier lieu, celui de mon apaisement. Les mots pour dire qu'un mot pour remplacer un autre. Les mots valises. Les mots passe-partout. Les mots cache-misère. Les mots fallacieux. Les mots teigneux, les mots ténébreux, ou alors les mots dantesques, les mots chevaleresques, les mots importatifs, inclusatifs, intégratifs, les mots qui construisent des légendes, les mots qui déconstruisent les épopées. Un mot, une épopée, un rêve, quelques mots. Les mots ne décrivent jamais toute la nuance d'un rêve. Il y a le mot nuance, mais c'est une illusion. La véritable nuance échappe aux mots. On peut parler du jour avec les mêmes mots parce que nous avons du mal. Des jours qui passent avec les mêmes mots parce que nous avons du mal à introduire la véritable nuance. Nous avons des jours à vivre, mais nous avons un compte à rebours. Et comment dire? Aujourd'hui, je suis moins vivant qu'hier. J'ai entamé mon crédit. Je suis partant encore plus qu'avant. Comment introduire cette nuance? Comment la rendre perceptible? Un nuancier, faut inventer un nuancier pour décrire à quel point ce sentiment de désespoir, ce sentiment de perte, est permanent, est prégnant, est fondateur même. Nous naissons sur un regret. Nous naissons et déjà il y a le regret. Nous connaissons le regret avant que de connaître le non-regret. Nous connaissons la nostalgie avant de connaître la raison de la nostalgie. Nous empruntons les belles expressions, les grands sentiments, les fortes émotions. Nous empruntons à chaque fois. Nous allons très vite. Nous parlons de tristesse alors que la vraie tristesse, nous la connaîtrons peut-être jamais. Nous croyons être déjà très tristes, très malheureux. Pourtant, il y a toujours un malheur plus grand. Les mots ne sont point un bon indicateur. Les mots pour dire que là où j'ai fait une erreur, que là où j'ai péché par vantardise, par lâcheté, cela est signifiant, cela est un signe, parce que quand je pêche, c'est mon humanité qui s'exprime.
nous faisons l'erreur. L'erreur est en nous. L'erreur est constitutive de nous. Les regrets nous constituent. Les amours nous constituent. Les désaimants nous constituent. Cela nous donne une épaisseur, une capacité à distinguer entre le permanent et le provisoire. Nous savons qu'il y a des permanences plus fortes que nous sommes du provisoire qui marche. Nous sommes provisoires. Nous sommes l'instant qui passe. Les mots pour dire à quelqu'un, il est facile d'affirmer des choses, de prononcer des sentences, de lancer du jugement. Mais il est plus difficile d'introduire toute cette variable qui fait qu'on se mette à envisager autre chose, se mettre à s'interroger, à se poser les questions grangeantes. Qui sommes-nous pour nous permettre de quoi, en quel principe, de quelle philosophie, de quelle croyance nous permettons de faire, de dire, d'imposer, de juger, de condamner, d'envoyer perdre, d'envoyer crever, d'envoyer mourir. Non, quel principe nous imposons nos vies aux autres? Des mots pour dire qu'une vie ne valent pas plus que celle d'un autre. Le monde nous appartient, que nous sommes dans le monde, mais nous ne sommes pas les maîtres du monde. Les mots dire que nous devons nous sentir que ça là devrait apporter à quelqu'un que nous sentions légitime. Aux Français, vos mots là, devenus mots qui me permettaient d'être honnête, libre, propriétaire, musique, ou comme je j'en fais mon c'est que je sens au cœur
La piscine continue très mémose. Soleil, qui vivent